Менің сүйікті кітабым Астанада осындай атаумен еліміздің мектептері арасында жаңа челлендж басталды. Мақсаты оқушылардың кітапқа деген қызығушылығын оятып, белсенділігін арттыру. Іс-шара онлайн форматта өтті. Оған әр өңірден қоғам қайраткерлері мен ұстаздар және оқушылар қатысып, бас қаладан жолданған эстафетаны қабылдады. Іс-шара ерекшелігі бұл жерде екі форматта өткізілді. Яғни біріншісі бөлімде біздер RedX форматында жас көрермендердің кітап оқуға деген құштарлығын, қандай кітаптарды оқығанын, оларының ойларымен бөліскенін көрген болатын болсақ, екінші бөлімде онлайн форматта барлық еліміздің әр өңірінен жаңағы айтып өткендей челлендж жолдау болды онлайн.